Hola muchachos de YouTube, ¿qué tal? ¿Cómo están? Un gusto saludarle aquí nuevamente con un video para dejarles saber a ustedes cuáles son los respectivos problemas de los vehículos. Gracias por seguirme en mi canal. Doy un caloroso abrazo y saludos a mi gente que está suscrita a mi canal. Dios me los bendiga grandemente. Quiero compartirles una nueva experiencia que tengo con una 350 F350 Super Duty. Es una troca de trabajo. Ya es un poco tarde, pero aquí estamos buscando la falla. No sé si ustedes pueden escuchar ese. Este es el motor 6.4 diésel. Y el ruido viene más de acá. Este yo le reemplacé los dos turbos por motivo de pérdida de fuerza. El cliente me dijo, ¿sabes qué? Reemplázale los turbos. Y pues yo humildemente obedezco, ¿verdad? Lo que el cliente me dice y me pide, pues yo complazco al cliente. Entonces ya le hemos reemplazado los dos turbos, pero este ruido tremendo. Normalmente aquí tenemos el actuador del turbo. Miramos la varilla ahí, esta es la varilla del turbo, del actuador. Cuando esa varilla se cierra, el turbo, el ruido desaparece. Pero quiero mostrarles algo interesante a ustedes. Este problema lo da los exhaust manifold. No sé cómo usted le conozca, pero el problema de este motor es esto. Miren muchachos, para que ustedes no batallen, péganse aquí a las arañas, o no sé cómo ustedes le conozcan. Ahí desaparece el ruido. El problema está en los empaques del exhaust manifold. Ahí desaparece el ruido. Vamos a ver si vemos un poco para acá. El problema que tiene es el empaque del exhaust manifold, que es estos empaques que producen este ruido. Los empaques del exhaust manifold. No sé si lo pronuncio bien, pero lo importante es que les ayude. Recuerden, esta es una 350 Ford Super Duty 2008. Problemas con los empaques del exhaust manifold. Disculpen la pronunciación, pero lo importante es que el video les ayude. Y recuerden que este lleva dos turbos. Este motor lleva dos turbos que ya los hemos reemplazado. El de alta presión y el de baja presión, que es este que va acá. Ahí tenemos. Como pueden ver, cuando meneamos el actuador desaparece el ruido, pero en realidad el problema, cuando escuchamos el actuador para allá, desaparece el ruido. Pero el problema que tengo aquí es los empaques del exhaust manifold. Ese es el problema. Vamos a ver si le damos una trepadita por acá.
Ahí ya el ruido bajó. Recuerden, muchachos, cuando tengan este problema, entonces ahí está la falla esta.